makosana pajatu pachiwa pali mawu aja amene amanena kuti choyipa chitsata mwini, ndipo zimene anthu timafesa ndi zimene timakolola. Mawu amene akupherezera makamaka posatira nkhanza zimene zikuchitika ku dziko la South Africa. Nzika za dziko la South Africa zikuchitira nkhanza nzika za maiko ena kuphatikizapo Amalawi amene ali ku dziko limene la South Africa. Ambiri ndithu nkhani zake tikuzitsata bwino. Ena mwa Amalawi abale athu amene analuza miyoyo after ndikuti ataphedwa ndi gulu limeneli la nzika za dziko limene la South Africa. Komanso nzika za maiko ena zaphedwa ndithudi. Ambiri nkhani zake tikuzitsata bwino zokhuza ndi imfa zimenezi. Nawo tikatsata bwinobwino ku dziko limene la South Africa kuli timagulu timene timazitchula zona kuti ma vigilantes. Timagulu timenelo kuli gulu ngati la Operation Dudula, kulinso gulu la March lija limene limasogozedwa ndi Jacinta Zuma ndi anzake osiyanasiyana amene amachokera ma province osiyanasiyana. Komanso kuli anyamata lija toduka mitu ngati achinangizo mchuno, komanso phakeo thakati ndena mwa anthu amene amakhala kusausa nzika za maiko ena makamaka pamene zinabwera ku dziko la South Africa kusakatu nsipo biliwira kumene andi titha kusimikiza zona kuti panopa zinthu zinayipa kuyipiratu nzika za maiko ena. Komanso eno ake ku dziko la South Africa impact yake akuifira ndithudi andi akuvomereza kuti mazi achakatondo chiganizo chothamangisa maforenazi chawavulaza ndithudi. Nawo chimene chachitika nchona kuti modzi mwa anthu amene amasogolera gulu limene limaziwika zona kuti March padakale panopa mkulu ameneyo ndakuti ni malemu imfa yake yabwera posatira zona kuti aumberedwatu mbuyomu, ndipo mukupita kwa nthawi anapezeka zona kuti wamwalira akulandira thandizo la chipatala ku Greenfield. Nabe nkumaza titafotokozani bwinobwino muti nkhani zake zikuyenda bwanji. Ayi ndithu makosana anekhuza ndi zionesero zimene magaya amene akumachita. Ambiri nkhani zake tizitsata bwino pafupifupi tsiku ndi tsiku magaya amene wakhala pa nsewu. Komanso ngati sanapite pa nsewu ndikuti akumapita m'malocation makasaka anthu oto kumeneko ngati akusa ziweto. Itha kuonanso kafute chaka makamaka pa zomwe zinachitika ku Efton kumwene maforeigners amachita business kumeneko ndi makosana amene wanapita kumeneko ndikaduduluzatu zosakhala bwino. Ndioneko kenako tiwiteni nkhani. Chabwino taona pamenepo nkhani zake mmene zikukhalira izitu ndi zimene zimakhala zikuchitika tsiku ndi tsiku. Andino kuachita kubowa ku dziko limene la South Africa munthu amachita business pamenepo bwinobwino apeza zoti magaya amene akubwera ndi uzasokoneza china chilichonse kumugwiratu kumududuluza monga mmene taonera pamenepo nkhanizo zosowa munthu apeza zoti malamulo akutengera m'manja mwawo. Zimenezi ndi zimene zimapangisa zona kuti anthu azikhala ndi mkwiyo ndi magayi amene. Nawo chimene chinachitika nchona kuti masiku apitawo kudera limene limaziwika zona kuti Greenfield yaku Ekurhuleni kumeneko kunalinso mkulu wa gulu limene limaziwika zona kuti March yemweno zina lake amaziwika zona kuti Andile Mvuera Songala yemweno zaka zake zakubadwa zinali 42. Nawo chimene chinachitika nchona kuti pa tsiku limene la pa 4 July chaka chimene cha 2026 gulu limene la March linali ndi mkumano kumeneko okambirana mmene angayendesere nkhani zawo zokhuzana ndi zonselo zimene akumapanga magayi amenewa. Ndi mkumano umenewo kapena kuti msonkhano umenewo unalitu chigawo chakumadzulo kuti akambirane ziwiri zitatu kumeneko. Ndi mkulu ameneyi Andile anapezeka zona kuti watuluka mnyumba mwake ponyamuka kuti apiteno akakumane ndi anzakewo akakambirane ziwiri zitatu monga iwo atsogoleri kumeneko. Ndi anapezeka zona kuti kunatulukira anthu osaziwika bwinobwino amene anamuombera zipolopo zingapo. Ndipeza zoti mkulu ameneyo ndikuti anagwera pasi pomwepo magayi amene anamuomberawo ndeti nkuwazika asanaziwikenso zona kuti analowera kuti. Nawo posatira zimenezi anthu ono amtola mkulu ameneyi Andile kuthamanga naye ku chipatala chimene chinali pafupi ndi ku Greenfield kuti akalandire thandizo la zachipatala kumeneko. Ndi atafika kumeneko anamuchita ma operation chani kuchosatu zipolopolo zimenezo. Awe condition yake sinali bwino anakhala ali mchipatala amenemo kwa nthawi ndithu mpaka kuzafika pa 9 July chaka chimene cha 2026 pameneno amatsamira mkono kumeneko. Nawo posatira anthu anapita kumochale kukatenga maliro pamenenso anthu anali odandaula kwambiri posatiratu imfa yake. Itha kuona kafute jaka kamene kakuonesa zona kuti magayi anali kukhozedwa kwambiri ameneyo pameneno amayendesa nkhani okhoza ndi mwambo wa maliro a mkulu ameneyi Andile.
ndaona pamenepo nkhani zake amene zinayendera ambiri ndithu anali okhumudwa maso odandaula kuti mmodzi mwa amene amasogolera gulu limeneli amene potengera ndi mmene amaonera magazi amenewa akuti anali munthu wozipereka kwambiri komanso munthu omenyera ufulu ndi imfa yake wakhudza komanso sanakondwere nazo magazi amenewa ndi mmene nkhani zake zinayendera kumeneko. Awo posatira zimezi nkhani imeneyo inapita kulikulu agulu limene lili pajati kudziwa kale kuti head wake ndi Jacinta Zuma ndi atsogoleri ena ndi ena andino amene amayankhulira gulu limene la machimachi mkulu ameneyo zina lake ndi Sandile Duwe anabwera noko zayankhulapo makamaka pa imfa ya Andile Somzada akuti ndithu kunali kafukufuku bwinobwino kuti azindikire chimene chinachitika kumeneko ndi akunena zina kuti mkulu ameneyo waphedwa chifukwa chonoti anali connected ku gulu limeneli limene limadziwika zona kuti machimachi ndipo chipongwe chimenecho kumapanga target gulu limeneli kuti athane ndi atsogoleri a gulu limeneli ponena kuti likulimbana ndi nzika za maiko ena ndi potengera ndi imfa ya Andile gulu limeneli likupempha amabungwe osiyanasiyana amene amamenyera ufulu anthu komanso zipani zosiyanasiyana za ndale zithandizire makamaka kuti amene achita zimenezi apezeke agwidwe akayankhe mlandu opha munthu osalakwa munthu amene amakhala kumenya ufulu anthu adzi kumene South Africa ndi zimene akuyankhula magazi amenewa a machimachi ndi makosana tikasatira bwinobwino Julius Malema imene ni mtsogoleri wa chipani cha EFF wakhala kuchenjezatu kuti magulu ameneti kuti asamalimbane ndi nzika za maiko ena ponena kuti nzika zimenezo ndi maforeigners akhale oswa kumenekoko alibe china chonse chimene angathe kuloza kumanena zona kuti ndi ene ake adze kumene South Africa enu ake ali chete enu ake ndi kuti ndi azungu ndi amene ndithu ene mphamvu ina iliyonse tate ndioneko zimene anayankhula Malema mbuyomu mene machenjeza gulu limeneli kuti asapitirire ndi ziganizo zimene akupangazi zinthu kuthekera kubwesatu mavuto kudzi kumene South Africa komanso pa nzika zimene zazikwa South Africa. Nothing. You are defending a white man's property. This South Africa is owned by a white man. This South Africa is controlled by the white man. Don't tell me this is your country. You are foreigners because you have nothing to show. You go around claiming this is your country. Let's go outside. Show me papers that confirms you are the owner of this country. There's nothing. You don't own anything. Yet you call people foreigners. You are a foreigner yourself because you do not own. Foreigners means visitors. Visitors are people who just come empty-handed with a small bag. When the time permits, they go. That's you. You are renting. You are marching from the hostels, beating up people that they must leave South Africa. Yet you do not own a hostel. You are paying a rent in that hostel. You can be removed yourself from that hostel. You are telling people to leave your country. You come from an apartment. You come from a flat. You come from a house. You have no paper. When you return back home after taking out Zimbabweans, the white man will be at the door showing you the way out of the rented flat, out of the rented house, out of the rented apartment. You have nothing to show. Yet you claim this is your country. You have nothing. You are defending a white man's property. This South Africa is owned by a white man. This South Africa is controlled by the white man. Don't tell me this is your country. When people are burning buildings, you are rushing protecting them. Those are not your buildings. Those are white man's buildings. You have nothing. Stop hating on your future employers. These people are going to hire you. They are the most polite people. Even when they are educated, they still work for small jobs that pay nothing. They don't have pride. They know that you have to work to serve and feed your families. That's why they are here. One day, like it almost happened in Cuba when Obama wanted to lift the embargo against Cuba, one day it is going to happen.
I pray to the ancestors of the revolution that it happens when I'm still alive, so that I can replay these videos and say, I warned you about harassing your future employers. I warned you about exploiting the people who are going to share their land with you because they've done it before. Why didn't Mugabe take the land immediately? He waited for you to get your freedom. Because had Mugabe take the land immediately, it would have caused a serious problem to a point where South Africa will not be liberated. They were a frontline state. They gave us a passage. They accommodated us. We stayed in their homes. They gave us food. They gave us shelter. They never called us names. Today it's our turn to say thank you. We become animals. It is not the spirit of Ubuntu what you are doing to these comrades of Zimbabwe. Comrades, the white people, the way they control us, we love them and we say they give us jobs. But the way they've made us to hate each other, even if a Nigerian was to come here and create 100,000 jobs, you will still beat that Nigerian because you want 100,000 jobs provided by a white man. Chabwino otamva kumaso taona zimene anayankhula Julius Malema mbuyomu pamene amachenjeza gulu limeneli kamakati magulu limene timazitchula kuti ma vigilantes limene nkhani zake zimayendera kumeneko. Andinso tikatsata bwinobwino mbuyomu kutengera kuti anthu amene amakhala kupanga zipongwe zosiyanasiyana kupangiratu nzika za maiko ena, andino anthu amamenyedwa enanso kumaphedwa. Polisi ndiye kuti kuonera zimenezo ndiye Malema amapitirira kunena kuti anthu amene wawa amakhala zona kuti akupangidwa sponsored ndi aboma kumenekoko. That we should all accept that the violence is a state-sponsored violence, because the people who are committing all these crimes are accompanied by the police, and the state broadcaster and the mainstream media is giving them unlimited airtime to spread hate. Chabwino tamva zimene anayankhula Malema mbuyomu pamene amazunzula kuti kansa zimene akuchita magazi amene aboma ndi amene responsible, ndi amene apanga fund magazi amene makaponera kuti polisi amaonerera anthu akutebulidwa maka nzikatu za maiko ena kuti apolisiwo ali pomwepo. Zomwe ambiri takhala tikuona nkhani zake mmene zakhala zikuyendera. Maso Malema anakhala kuyankhulapo nkhani zokhuza ndi kansa zimenezi kunena zona kuti zili ndi kuthekera kunena kuti okhaokha ma South Africans atha kumachitana chipongwe. Maso nzika zimene zikapita maiko ena nkotheka zitha kumakalandira zipongwe kumeneko, zomweno ambiri titha kuchita mboni kuti zakhala zikuchitika. Kumbukira mbuyo sabata yatha nzika zazikumene South Africa zinapitatu Mozambique ati kukachita visit kumeneko, nananso nkhani zake mmene zinayendera kumeneko sizinathe bwino, athamangisidwa kumeneko. Fute jage tinaona mmene zinakhalira nkhani zake. Choka pamenepo mbali ino yokhuzana ndi ma drivers oyendesa truck zazikumene South Africa ayambalo kumana ndi zipongwe pomwe atuluka kumapita maiko anzawo akamaka ku DRC uku paja timaziwa bwino nkhani yokhuza ndi magazi ku DRC kumene koja nkhani yokhuza ndi nkhondo alibe nazo ntchito. Pepa zipongwe zimene akulandira kuzikumene South Africa nawonso ndithu ayamba kubwezera kumeneko. Tentoneni kafuta jaka kamene kakunesa zona kuti driver wa truck winake yemweno ndi nzika ya dziko la Zambia mano amayendesa truck yemweno registration number yake ndi ya dziko la South Africa. Ndi magazi amene amona ngati kuti nzika ya dziko la South Africa anayamba kugenda togalimoto imene mano zikuona kuti kumapita kwake anazazindikira zona kuti munthu ameneyo si nzika ya dziko la South Africa. Chabwino taona pamenepo nkhani zake zosakhala bwino kulandira ndithu maduka drive pamenepo ndiye nkutheka ena tatsatira nkhani zimene zikuzungulira masamba mchezo makamaka zokhuza ndi driver ku zikumene South Africa zimene wakumanazo DRC potenga ndi imene anthu akuyankhulira masamba mchezo. Of course palibe confirmation kuchoka ku zikumene DRC maso kuchoka ku zikumene South Africa pali kafuta jikina kake kuti ino sitingakapange atachi mano ngati zili zoona ndi driver amene wafa imfa yowawa kwambiri chifukwa makosana futa chimene amachira
kulephera kudula ziwalo ndekuti kudula makutu komanso kumupha mwankhanza zoti munthu sungakhalenso chilakolako choona kawiri katatu ofute chimenewa ndi mmene nkhani zake zimayendera. So ngati zili zoonadi kuti DRC kuti apanga zimenezo nkhani zake ndekuti zosakhala bwino nkhani zake zosayenda bwino. Of course pozindikiranso nkhanza zimene magazi amene azikasapika kuchitira nzika za maiko ena zotsatira zake ndi ngati zimenezi ena sanapalamule nawo tchimo ngati limene akumaferatu zinthu za inu ake. Of course tinaonanso kuti ku Zambia aphaso driver kumene driver ameneyo anali wa dziko la Zambia anaphedwa makamaka ku dziko kumene la South Africa kusatiranso nkhani zake zimene nzika zimene zikuchita. Anyways pamene penipeni tingonena zonati kulephera utsogoleri makamaka ku dziko kumene la South Africa ndi kumene kubweretsa mavuto ngati amenewa. Kutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo alipo fotokozani comment section mwati mapereka timbukwirenso kulemekeza maganizo anzathu.